Ku munsi ugira gatanu ugenda urumuri rw'amahoro imbere y'umutaga wo kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya munani Munyonyo umwaka wa 2023, urumuri rw'amahoro rwamurikiye ibikorwa by'iterambere vyari bijanye no kuvanga ibeto no kuyisasa mu ngoro y'amanama yo ku mutumba wa Muhumure ya kabiri muri zone Kigamba ya komine Kigamba mu ntara ya Cankuzo. Urwo rumuri rw'amahoro rukaba rwamurikiye kandi inyuma y'umuhingamo komine Mishiha ku mutumba wa Mugera muri komine ya Mishiha, aho naho nyene hakozwe ibikorwa vyo kuvanga ibeto no kuyisasa ku bitaro vy'iyo komine. Urwo rumuri rukaba rwasozereye ibikorwa by'iterambere muri komine ya Gisagara, aho naho nyene habaye ibikorwa by'iterambere, ivyo navyo akaba ari kuvanga ibeto no kuyisasa mu ngoro y'amakoraniro ya zone Camazi muri komine Gisagara. Naho bari Atanazi umukuru w'umutumba wa Muhumure ya kabiri avuga ko biyumviriye kubaka iyo ngoro y'amakoraniro mu ntumbero yo kugira ngo baronke aho bakorera amanama ndetse n'abakora imanza boroherwe mu kuronka ikibanza bakoreramwo. Ingoro y'amanama turiko turiyubakira, ubwa mbere hoho ntitwagira aho dukoraniriza abenegihugu kugira ngo tuyage ivy'iterambere ry'igihugu uhereye ku mutumba. Ikindi iyo abenegihugu ngaha hagufi iyo bifuje kugira imanza vyabagora aho bakorera imanza. Ubu rero abenegihugu barafise akanyamuneza kenshi cane ko bazoronka aho bakorera imanza bitabagoye kandi batiriwe baravunika bariko barubaka bimwe bita ibisakati. Turi n'akanyamuneza kenshi cane kuko iyi sare yari imaze igihe kitari gito itarahera twarabuze isima. Urumuri rw'amahoro ruratuzaniye isima, turabona ko n'abantu baje kudutera intege ari benshi cane, turanezerewe cane kabisa. Nayo buramatari w'intara ya Cankuzo Boniface Habonimana avuga ko zimwe mu ntambamyi zihanze abenegihugu bo muri komine Gisagara ari zijanye n'itumatumanako, ivyo bigatuma umutekano ushobora guhungabana eka n'iterambere ngo ntirishoboka. Mu vyo yashikirije nk'ibibazo aha ku mipaka nyene turakora kugira ikibazo kijanye n'amatelefoni. Usanga aho manutse gato uzabumva kubwiye ngo karibu muri Tanzania, ugiye ku Mukabumba hariya ngo karibu muri Tanzania, gacu usanga rero hageze nk'ikintu cubuka kibi gutelefona kugira ngo mutabaza bica bigorana. Rero ico kintu twagubiye tugishikiriza, twifuza ko turiko turavuga tuti dukeneye muri yambona kazoza 2040 kandi mu 2025 tukaba twifuza ko ibikorwa byose mwara murondera hariya muri komine muzobirondera aha muri zone. Ni vyiza ko ico kibazo kibanza gukemuka kuko na vya bindi twita digitalisation ntivyokunda ico kitarashoboka. Mbere tugasaba ko bimwe vy'amafibre boutique vyoza bigashika no mu mazone kugira ngo abene gihugu bashobore kwidegemza mu bijanye no gutelefona canke n'amakonexio kugira ngo vyorohe. Nayo Epipode Baranyikwa arongoye umugwi w'intwara muri akaba yashimiye abanyacankuzo muri rusangi ko bamaze gufata iya mbere mu gushira mu ngiro imbono kazoza yashikirijwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Aha agashimira umukuru w'umutumba wa Muhumure ya kabiri aho yashoboye kubaka inzu y'amanama ku mutumba, ico kikaba ari imboneka rimwe. Agasaba indongozi z'intara ya Cankuzo kumufata mu mugongo. Kaco nabonye ciza hano indongozi y'uyu mutumba bari mukwiye kumumpamagarira aza hano. Ukuri umutumba yoba ari hafi aze hano umuhoro muri hanyuma ngira ico ndamuvuze. Umukuru w'umutumba rero Muhumure we witwa Ndegamana, yitwa Ntahobari Atanazi, umuntu w'umugabo ubushitse, umuntu w'umugabo azi gutora amategeko, umuntu w'umugabo azi kurumvira, hanyuma ashitse mu arongoye agashikana umutumwa neza. Namuhamagaye kubera iki? Sipora ndabahamagara bakuru umutumba baho nciye, ariko nasanze ari mu mbona kazoza imwe nariko ndabasigurira enye n'icyubahiro umukuru w'igihugu. Mumumpera amashi nimwiyumvire namwe aho muvuka mwe wese mwe twagendanye n'abandi bari hano b'abanyacankuzo bashaka. Aca mbwira yuko inyuma yo kubaka inzu y'ibiro
ry'umutumba, aho umukuru w'umutumba akorera n'abamufasha kurongora. Ahandi murumva umukuru w'umutumba yubatse inzu y'amanama, nimumbwire mubwize ukuri. Wamenye gutambuka neza muri ya mbona kazoza inyoni icyubahiro adu uko gukurikirana yamaze kubona neza ko ategerezwa kugenda mwihinduka. Ni ukuri iki ni igikorwa giteye igomwe, ni igikorwa cy'iteka, aho abanyamutumba batazosubira kwicara munsi y'igiti, kuko henshi niko biri mu Burundi, sibyo? Henshi niko biri mu gihugu cyacu. Ntiduhendane ku mutumba, abantu bakeneye inama akakabira ni gato ntibagakwirwa bitwara hehe munsi y'igiti. Rero ko yarose iyerekwa nyir'icyubahiro agitangura kubivuga, urabona ko yatanguye kubishyira mu ngiro, akaba agejeje aha. Ntabwo mbasabe n'ubundi indongozi rwanda imufata mu mugongo, hanyuma n'indi migambi yiwe yose ejo n'ejo bundi umufate mu mugongo kugira ngo uyu mutumba ubandanye gutera imbere. Ashoboye gukora ibi, ndazi ko hari n'ibindi ashoboye tugiye tutabonye. Mwomenya ko ikomine yose urumuri rw'amahoro rumurikiye hatangwa imifuko 50 y'isima, nayo ku ntara hagatangwa imifuko 500, iyo nayo ikaba yatanzwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi.